Conas tuí go dtí mai atá. Cechoil sib, fáilte go dtí baile na mráb. Anseo, tá diróg agus íosta. Feniméri agus scans. An club pelle, well, tá sé den bhráid mar a dira. Ach, an rud a chorich an bar fáil sin áte, ná an stuff glas. An rá a glas béidir. An brean is blast a bhlaise tú riamh. Ar mirils bug a hain, an potí. Ach, an níanam an seatha. No. Dyn torát cín tele. Brian, cad atá ar bonnet? Sár ghra potí. Agus, ná bac leis an stuff nua a bhíon san sa siopúi. Cacham is cearta. Níl mac go hád an. Right. Gus cá bhór sin tid is fuching? Well, nuair a tháinig tine go talamh na tíre se, crothíú an chéad bhréon potín an íchi céanna. Tá bréinín go fáanta sa model se. Cool. Agus caiig mí na hismóirí cabhar le rud é mar sin na be? Lúda mána lemte, tróda gan bha, tomatós Krista at. Scatí na hiigem cecha í naibríons de insin eisteach ihríon. Brian. Brian? Se, Brian. Sin an taine chasú thuirtarm. Lion show. An seo? Se. Brian? Brian. Cacham a sé seo. Brian na húm. Dearú cíist. Brian, seo méh? Na chuil sé sulla go bí? Tá, yeah. OK. Cé híad a dtíana go bhfuil cabhar le? Tá daine ar fud na háite. Ó bhfuil géarach go leis an leise. Agus feic fir róba nírinne. Be chuide go bin an. Backflips a dhéanana fiú bháin. Tá sé ar tí pléasca airí mé. Hosa, dhearann se go gathad hosa bibúsáid. Hosa, bhfuil sé deacar chuid léamtún leabar maidin. Agus hosa, bíonn sé deacar chuid do húna feipil nach míon. Glanú na táineach a hana féin. Ach, má hagann tú rá sin nocht. Bé neart le glána an sin. Well, hebí cé rud atá chu seachorí. Tá dríocht faoi le ham sa ghuibe. Sorry, cad go le rééis sinse? Cé ó cadí bheith sinse? Bhí riamhfast seolta agus gacart sacrthe nach rá. Tu go bhfuil camar crúnse? Ja, call defa cúirteo ba? Atá seachlinn agus is féidir le mé hespáint ar mar fón ná bí buórtha. Tá sé seán níos measan am na cheapma. Na seanar é seo tita ma maithú na chéile. Málaí flucha fiol. Ach, nuair a leagam héan lámharab, be siad chó dúsaí sa caríis. Tá na méid sin fógraí am ar an dealróid seo. Mar éon sam agat a sa tioncrocht? Yeah, well, no, Neil, I mean, you may smíanamh mór an faoi. Oh, stop! Take it! Bhach tú furfa cho. Agus féchar tá tú cho dathúil? Mishe, stop it tú, ní mé. Tá, agus de grúig tá si go chálan. Ó, chuir mé scéal an áde leis an trúirgan agus tagáilfa mé hiú. Ceir se le de leannach a chuirmach an sin? Collab Queens! Da é, tá sé laidí nach chuil. Well, ná bí búirtad, chuidú sé seo leat, be tú céad fan géad. Cuidú é Teddy. Na ma é. Se, Ru dochtar láta tuai. Ach, bin dochtar í istéin siolín gachla. Agus fecin tú rudí. Dína fáilhis. Can ar a hosag an dochtar le déanaí. Well, sin é go dúr ché. Ní dochtar be bhaimse. Tá dríochta. Hiya cháirde, tá má papáil ar an seo in áras bhailíonn na mráb leis an ultra is áile agus is ábalta riamh.
Abertha chora? Hi, Ship. Tá man seo gobad in áras fáil an rab agus ba bingo ar siúlnacht. Bhí gúnaí in ebad más mar chuoine a chaní le cabhar le duine. Just cha Inspiróideach. sinné. Agus bingo, chamá. Bingo, cool. So a chuirde den cinse súlaá ar lehanach agus má cúpla pingin na spáir legat tar strategy an áras. Slán liv. Gra, Agus a hiile gra. Oh, love it. Canini, chuir sin just go háils. Ba éadm chud cóirdanis. Oh, na tusa go háils. Am le sagad sa cámé mid an an mócha áil hart seo. Ó, bhrálam té glas le hel. Ja, cinn tíoh mu siúí ba. Gwine, fáinna cinn seo agus ba mar ascial nuad, oké? Ó chuoine úsne. Banigi soltas an mirals íontach se. Tá síl úr nua roimh. Clúig an leise. Bhuiid tín sé an eisce. Gosh. Brian, céirtad an tad. Shit. Smá dan. Okay. In isteocht a bheanan se. Crochú bonchloch ceannathirí a bheith dílis chuúns na bliantaí amachráin. Super ghnó. Right, reiling go dtí an potí mobíl. Béar an thiocht ráis, breanna ché chuí a ráilín leis an leis mirúteach. Sin, mas féidir líb sí thiocht ráis bhaid hálaí bhfuil gur stratha dú gan dát. Níadach si dáma a dhéana ar a tíoch rá sib.